Sisimiut TV ullumi pingasunngornermi oktobarip arfineq-pingajuani 2003 isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni katitereerikkami takutitaqassaagut. Aasaq juunip 28-ani maani Sisimiuni katersortarfimmi isiginnaagassiamik takutitsisoqarpoq. Tassalu taanna isiginnaagassiaq qulequtaqarpoq MP Nakuaq inuinnaat piginneqatigiillutik pujortuleerartaaqqaarmata. Taanna Nathan Larsenip isiginnaagassiaraa Holger L. Poulsenip allaatigisaa aallaavigalugu suliarineqarsimasoq. Tassanilu isiginnaartitsisuupput maani Sisimiuni inuusuttut sullivianni sulisartut. Tassalu taanna unnuk manna takutitassarput en time missiliorluinnarlugu sivisussuseqarpoq. Atagumi isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuinnaat piginneqatigiillutik pujortuleeqqamik pisaarnialeqqaarnerat taamani KGH-mi direktøriusumit Daugaard Jensenimit tutsuigineqarpallaarsimanngilaq. Tamatuma oqaluttuassartaa piginneqatigiillutik pujortuleerartaarniartunut ilaatigut annikilliornartunik misigiffiusarsimavoq. 1927-mi Sisimiuni niuertuusup Bistrupip angutit pujortuleerartaarniartut arfiniliusut oqaloqatigisareersimaqisani oqarfigiartortippai naalagarsuup Daugaard Jensenip umiarsuarmut ilaalluni tikikkuni nammineerluni oqaloqatigerusukkai. Niuertup illoqarfimmik tamanut qullersaasup allaffiani Kalaallit Nunaanni niuernermut tamarmut qullerpaaq naalagarsuaq oqaloqatigineqassammat Sisimiuni pingaartorsiorneqaqaaq. Aalisartut, piniartut, ataatsimiinnermut qaaqquneqarsimasut ulloq taanna aallanngitsoortariaqarsimapput. Angutillu allat illoqarfimmiut aneersuarfigisartakkamik atuarfikup sioraani aneersuffattut sunik tamanik arajutsisaqarneq ajormata illoqarfimmiut tusareersimavaat qanoq pisoqarnera. Aammali aneersuffattut utaqqiisigalugu angutit ataatsimiigiassamaartut qassimiuaartut akornanniittut qanoq periarlutik saattarpaat oqqassaamisaarlugit ataatsimeeqataaleruni qanoq isiornissaat illarsaatigalugu. Aneersuarfiat sukuloorluni qitserarfiungaarsimagami allamut asseqanngilaq, soorlu ukialernerani paarnat nalaanni tulukkat arlaqartut mitsimaffikuat, tamavimmi avungangaatsiaq kaajallalluni qiseq. Oqartiga. Issa. Kangerluarsunnguami niuserneq pulasut ernersuaq fartatut. Niuserneq sappimmitsilluni umiaminngaanniit nakkarmat siuakkut kiamita arsaarsinnaavaa. Aamma una qammavinniit kujammut ingerlaariarlunga aalaaluttoq. Qaffaamiannguartarlunga sanimut qivialeriallarama palaseqaqqaar aakanni. Ukua aamma ernisuttut. Sisimiut juuvuusaarama. Aajatagaama qeqerta avunga periuttartut. Aamma tassa qajartuallaqqissuusunga uanga. Kasuujuama. Angali. Joo. Tilaarlakka uanga. Goddag, Ole Lennart. Aluu, naalagarsuaq. Tigummiaqarnermi aamma. Goddag, naalagarsuaq. Ole Stangemik taasarpaatit? Soo. Kalaallit mikiniartut illit uannilluunniit angineroqqooqaatit. Tassami Ole Stangiussutiga. Dinnerti akisuujugamik aamma. Sunaana tigumiarpiuk? Pullersiutissarsiama aana. Soraarninngora 65-inik ukioqalerlunga Saqqarmiulerniaraluaraminnga. Miumannginnama. Tassa siunnersuutigigaluarpara ukiut 50 niuertuarfimmi sanasuugavit naapertuilluarnerussagaluartut Saqqarmiulertaaruit. Uagut maani nunatsinni tamakku atuarinnginnatsigit aatsaat ulluni pingaartorsiorfinni atineqartaramik. Ukuli punni ullut tamaasa atortuuagut pingaaruteqarneruvoq. Ilami aamma kinguarpassuaqaravit. Soo, tassa sapaatit tamaasa punnilikutsoorlugit ernguttakka tiggaliartortittarpakka. Tassami Sisimiormiut tiggalianik neqillit. Taamaappoq. Naa, seeqqut qanoq ippa? Ila seeqqukasiga qasilipajuttarami. Sunarpoq immaqa kitsertoq. 15 millioner nakorsaaruttugut. Tassami Sisimiormiut sakkortuuliortaramik. Qimaasikkatsigu toqutsinisimanasoralugu una pasigallugu. Maniitsumiippoq massakkut. Maniitsormiut pitsaanerisimagunnaramik. Naa, qanoq ippa nakorsaqannginnersi? Takuat issa erngutannguara eriuffi. Oqaluffiluqqaat sioraani majuartarfikkut. Quallunni majuartarfinnut avaarsimagami. Aanaartuuleraluarluni itinngitsuungajavissimavoq siniinnalermat. Arnaata nakorsiussimagamiuk. Nakorsaqanngikkaluarpugut. Kisianni tassa palasi Vestergaard nulia niviarsiarigatsigu. Niviarsiaq naammanngilaq. Siima upernersuarma sanasup. Aap. Nulia toorti ikiorsiullugu tassa ukkiaata kaatarsualu qalaateriarlugu saarnga. Ukkiaammik putoriarlugu aanaartikutsooriarlugu. Taava tassa aanaarteriarlugu mersorsimagaat massakkut ajunngilaq. Meeraq peqqippoq. Suu, ajunngippoq. Aa. Takuat taaversuara Sarfannguani allaffigisarakku. Aap. Oqarpoq Sisimiormiut nippakkiartortut uuteravittarnerminniilli. Sunami taava pissutaava taama nippatsiginerannut? Ataerngutara ullumi ilinnut oqaloqatiginnittussaavoq Sinnikulap pujortuleerartaarnianut ilaagami aamma. Avammut una kalitsittartut pujortuleerarsuarni umiat kalillugit tassa. Putsileraangat imminut tammaasarsimagami. Tammarlutik. Suaartaatiinnavik, suaartaatiinnavik. Imminut atititaagorlugit. Aatsaat nassaarisarsimagami. Taavalu tassa timmukaraangamik. Kanuuna issullugu nuuatigut. Pituussaariarlutik iporsuuttaramik. Taanna kalitsikkit tukutuara qaangiinnarlugu tassa. Uagut utiteriviup silataani tassa nilliasartorsuugatta apuuteqqaanniut tassa uanga svinikulaartortarpunga nipissara tamaat illersorlugu erngutara. Ila tusilaartunut iluaqutaassaaq nilliasarnersuarsi. Aamma uku aamma ussini ila tusilaartut. Aamma tusaamavara Lennart ilinniakkaminnik angusaqarsinnaanngitsoq. Taamaattoqanngilaq. Sanasuinnangajaapput. Aa, niuertoqarfik sanavaat. Tassa tamarmik ussini. Linnertit. Plastik tamarmik ikioqatigiillutik. Aa. Suu, aammami. Niuertoqarfinni allani tikeraartoqalerami. Aa. Utiterivittarnerput iluaqutaagami. Aa. Ila niuertoqarfinnguaq Sisimiut nuanneqaaq, nuanneqaaq takullutit. Illit qujanarsuaq naalaarsuaq, uanga ataatsimiinnissannut piareersaraartulerpunga uanga. Uanga aneersuaq alakkartilaassagakkit. Aap. Ajunnginniarna. Illersulaarniariit. Ernguttakka. Tassa takujumaarparput qanoq inerneqarumaarnersoq. Aningaasaatinik erliginermi stang, stang, stang. Appakatia! Anersuppat eqqaaniinnarput meeqqat. Qimanniakkit. Kujungut. Lole. Aluu, ja. Lole. Ilaana. Aluu, ja, Saalak. Aluu. Aluu, ja. Aluu. Aluu, Naatsuku. Aluu. Aluu, Iliku. Aluu, Uli. Aluu, Kaaliikassak. Nej. Aa, Tom Poulsen. Goddag, goddag. Sunaana, naalagarsuaq oqaloqatigiga. Atuarit. Asungasungaat, pillugit. Takullaannarsuarsiasit. Naammattorakku, asseqasiatikku, eqikkakku. Piaajuma, nalunngeriarakku, malaqatiginniittussaasoq. Annerulaaraluaq. Atuffassissutigissavarput. Qaa, tusarnilaarami uanga. Aa, aa. Taamalu pinulianuta. Nami aamma utoqqaligatta tusilaaratta. Ima aallartippoq. Itsarli oqaluttuaq uangakkoq asungasungaaq Ilulissat eqqaamiuusimasoq piniartorsuulluni. Pineqaasunilli toqutsisalernermigut paasineqariarami toqunniarneqalerami qimaasimasoq Itillillu karraneq qeqqilu nassissimalluni. Itillermiullu paasiartuleramikku pinerrarassortatik qajaasalersut pasitsaakkiartuutilersimavaat asungasungaap toquttarai. Qaqutigoorsuarlu Itillimut tikittarmat inuinullu akulerusimanngimmat Itillermiut isumaqatigiissimapput toqunniarlugu pinerrarassoorukkiartoramimmi. Itillimullu tikikkaangat terlinganik ungusarsimagaluarpaat imaannarli pisassaasimanngilar angakkuissuusimammat. Asungasungaap pasitsaatigiartorlugu piniarsarigaanni Itillimut tikittarnini akuttoriartortippaa. Ukiarissoruttortoq Itillimiinnerani umoreerlugu pitissimagaluarpaat angakkuissuummalli sapersaatigaat. Kamaleraangammi qaqqajunnaarsuartut angitigilersarmat. Arre, issa, angakkuissuaq, ai. Nikuillunilu avannamukarsimavoq najukkaminullu apuukkami iseranilu qitornarpassuani suaarsimavai. Qakkorsi aneerutisi atillugit malissinga. Nukappiararpassuillu aniasimapput aneerutitik atereerlugit. Avannamullu aallarsimapput Itilleq karraqqullugu. Itillillu karranut pillutik unissimavoq oqalulerlunilu. Nunaqqatigalusi nuannaraluaqalusi kisianni ukiorpassuit nunarsuaq aseqernuk kaaviinnarfissuaq kipitsivisarakku massakkut taavunga angerlalerpunga. Patsipitsak. Annaqaava. Unullersimassaaq. Toqunniarneqaleriarami. Avannamullu aallartorlu pueqqerluni Itillermiut ilaat angutinnguaq quumingasoq sumik ilimanaateqanngitsup serrateqarnermigut sunaaffa serrasimagaa ilaminik avissaaqutereerluni oqarlunilu. Nunarsuit kipitsivigisat seqernut kaaviinnarfissuaq angussanngilat aqqutinnilu ujaranngullerumaarputit. Upernarmat asuliinnarluinnaq umiat avannamukartussat peqqusimavaat aqqutaani arlaannik sumik misissoqqullugit qanoq asungasungaaq arlaannik pisimasinnaammat. Tassa umiat avannamukariaramik misissuillutik malugaat siornagut qaqqajunnat kinngaqanngilluinnaralugit kinngatitaartorsimaallarneramik assut eqqumiigisaminnik. Tassagooq amerloq avalaffigalugulu umiap inuttai uparuaalersimapput. Nasaasaap kangiata tungaani ujarassuit nappartitersimasut. Tassa taamaalillugu paasivaat asungasungaaq ujaranngorsimaallarsimasoq. Tassa taama naavoq. Oo, qassiuppat? Arfineq-marluk. Tassa arfineq-marluk kinganersus. Qitornaat tassa taama amerlatigisimappaa. Jaa. Joo. Imaannaasimavugut nangiinnami aamma. Serrasua. Jaa. Oo. Issa, ila ujanaqaarmi uagut ujaranngortissuamiikkaatigut kukkuluttornermiut. Kia, torrortusuut atuarfigut oqaluttuassarsiarinikuuaa. Atuarfiginikuugakku tusalaarusuqqilerpara. Ulistanki pigaa. Aap, oqaluttuassarsiarinikuuara. Taameeqqap ernerani Jens Olsenimik. Massakkut Avanersuarmi ajoqersuiartortitaavoq. Qaa, oqaluttuuteriartigu. Aqqa. Takuuk, ima oqaluttuuppaanga ullaaralaakkunngooq umiamik qeqertanut sikkigissunik ujarattariartarsimallutik. Taavalu naammagileraangamikku qerrortusumukartarsimapput tinikkaangallu majuussortarlugit. Ai. Takuammi qassiininnguaq assannguakkuluit anaartuinnanngorlutik. Taratsumut pilittarsimavai imeq kissartoq tarajulerlugu. Qasseriarlunilu anguniagaq aamma avalutillugu qianerpoq. Avalu nukappiaqqat qiaqusaatinnapit. Taamaappoq. Makkua qarmassai annerit ujarakullassuit. Inuusukarlugit tassa unammiuaarutigalugit majuussortarsimavai. Tassa atuarfik taamaalilluni naammassisimavai. Taameeqqallu naammassereermat unnerujoqqorisissitsigisimavaa. Maangalu niuertoqarfimmi Sisimiuni pigami illulissutsigisimavaa. Aaniukku ila qerrortusoormiut. Nikainiartarai. Alo. Aamma takuniarumaarpat. Una. Asoorsuuku. Simitaqarsimassapput. Aappi illimmaanna pisaat. Suu. Oqaluttuarisinnaavara 1903-mi Amerlumi qajartuartillunga, arfimmik puiserfiutillunga, tupangaqalunga Malakiaraq tiguarallaata aallaakku. Imaq patitangaatsiarlugu aqqaqaaq ueqqiganilu. Aqagukkuani niuertup Daavi Olsenip nuliata Karl Olsenip tanngusersaartilluni silusiaraa. Iluatinnarpallu paatitit qullartarumavat silusiaragamikku kaligiarsimavat Qerrortusuup sissaanut kalikkamikku ulimmallu pilallugu aallartippat uummataanut killikkamik aqerloq nassaaraat. Tinimmat immaqa. Aa, uffami suu tinimmat. Illit aqarluni taanna nammineq sanaat. Suu, soorunalimi aamma uanga nammineq takuakku ilisaraara. Nuueruusarsimavoq. Taama. Naa, orsuami qanoq ippa? Ja, orsuaq, taava orsuaq. Nappartat qulit immerpagut. Assa. Jaquinnaat. Suu. Timaatalu ilanngukkatsigu amerlasoorujussuupput. Taamaatsaarmi jaquinnaanummi amerlareqimmata. Qanoq ulimmat sissarsiorsoqartigaaq? Ai, ulimmat soorlu siku, kusanaq. Meqaami qanoq ippa? Kuillarnerup imminut iluatiginngilluasarluni ussersimagami. Aqaguani ajoquteqanngimmat uatsappugut. Mamaqaaq. Nerinnatsimassaasi naammakkit. Naana. Uangami taakku assorsuaq ikkuppakka. Filialinimi kiperlaarassarpakka. Ilami suangagamik oqimaassutillu. Iliarsarala filialinimi qanoq atsigaa. Meterit marluk affarlu. Joo. Tassa. Meterimik. Meterillu missaanni ilummut tassa aamma assariarlugu ikkuppakka. Aana, femoghalvfjerds missaanni tassa nuisapput 3,5 meteriupput. Tsunami. Suu, suangagamik oqimaaqaat. Tassami Suluppimmi aggiuppaat. Joo. Taakkuunerlugu ilinnut pisiarisimaqqooqaat Hansenip niuertupaat. Joo. Takuarli ilissi ullumi niuertup allaffiani oqaloqatiginnikkiartortussaavusi. Nalaarsuaq atissinnut pisillugu. Qallunaasarfigigaluarpasilu paasigaluassanagulu. Piumasassinnik itsiartissagaluarpusi kamattuusaarfiginiarumaarpasi assasi peqillugit. Mikulertertarlugit eqaluit toqunut taagorlugit. Issa akornanni eqalunniarlunga aamma silammut qajartorujuullunga puisimik ataaseqassanik soralugu. Qammaviit illuissiut timaaniittut palliktorniarlugit tassanngaannaq nangialeriasaarama uppeteriartuinnanngorlunga akiaga tamarmik anilluni. Takussaagaluarpaajuq. Qanormi ajoq? Suu. Ilakasiikka qajagaluaruma piniusiussaaruttussaasoq eqqaagaluarlugu ersimut ilallugu angerlamut paarama. Tamanna ingerlavia naqqersinngitsoq. Ilungersunarsimagaangaarama. Immaqa naqqaniittut ujarakkullassuit avungaga periuttarlugit. Taamaammat angerlama apuutilertarpunga suu. Immaqa naqqaniittut. Suu. Ujarakkullassuit. Suu. Kok, imasaanngiliuk? Mattoqanngorma. Nansuku, illit ernersiat Adam Poulsen. Ullumi nalaarsuarnut oqaloqatiginnikkiartortussaavoq. Illit siulliullutit landsrådinikuugavit Sisimiormiuni ernersiat nuattortinniariuk. Nuat. Tassami marlunnik ikuinngooq tiguarput allatut oqarneq ajornaqaaq, ilaarsuusoq qaqisarput ujaranngitsoq allisarpoq. Naaqaaq. Naa, atuagassaateqarpit illit? Sarpa. Landsrådiutit. Qanoq tusartitsiaat avannaamiugaat. Tamatsigu tusartilaariaraat. Aana. Ai, ai. Akunigila. Nå. 1911-imi Nuummi landsrådinngortut ataatsimiinneranni inuiaqatigiit aalisartunngorsarniarlugit naalagaarsuit ima siunertarnerannik nassuiaat. Kalaallit sumiiffimminni aalisagaqarluarnerani naleroorluarnermikkut aalisartatik atorluarneruniassagaat pingaartumik qimatuliassatut. Ilaatigut avammut tunisassiassat siuarsarneqassasut. Aalisarnerup piniartuuneq innarlissanngikkaa akerlianik tapertaassasoq puisinniarnerup iluatsitsiffiunnginnerani. Angutillu nalaatsortumik peqquteqaratik puisinniarsinnaajunnaarsimasut inuiaqatigiinnguanik nanertuutaaginnalersut aalisarnermikkut iluaqutaalersinnaaqqullugit siunissamilu angusassaq nalerisimaannassappat naammassanngilaq oqaasissaqartitaasut kisimik soqutiginnissappata. Innuttaasulli aamma soqutigineqarsinnaapput siunertarisaq qatanngiinnassanngitsoq. Naavoq. Ilumut aamma iliorsarisat nangilluinnarpalulereerami umiatsiaaqqamik tapertuutaalaarniassaaq. Joo. Ilumut. Ernik, ullumi landsrådinut naalagaarsuarmut allakkatit qanoq? Ilaatigut ima allappugut, atuffatissaassi. Amoorlumi ulloq august 1927. Ataqqinartoq naalagarsuaq. Ilinnit oqaloqatigiinnerput pissutigalugu neriutigalugulu ikiunnissat taava nalunaaruteqarfiginiarpatsigut uppernarsaatigalugu pujortuleerartaarniarnitsinnut. Pujortuleeqqamik aalisarnermut atorluarsinnaasumik atoreersimasumik 10.000 kroner missaanni nangeqartumik piniartut uku ataani atsoorsimasumik imaattumik nalunaaruteqarput. Maanna siunertaraarput nammineq imminut ikiunnissarput attartugaanngitsumik aallarniarnerlugu, tassa aalisarnermut piniarnermullu nammineq ingerlasinnaalerumalluta. Anguniagaqarpullu pissagutsigit qulassutiginngilarput siumukaatigissallugit. Nammineq imatta piniarfii ilisimalluaratsigit. Maannalu neriuutigaarput aalisartuusugut qasusuilluta sulisartugut pillaqqissutsitta ajugaatikkumaaraatigut. Taava akilersuinassaq pillugu ima aalajersaavugut, pisatta kiisa piuartigut akiliitigisarumaarlugu aammalu immikkut piniarnitsigut pisatta ilaanik akiliisarumaarluta. Maannalu siunertaraarput pisaqarluarnikkut kiisa affaat allaat akiliutigisarumaarlugit. Qinnutigaarput umiarsuit siullermeeraatsigut nalunaarfigissagatsigut piniarfissarput siusinneruqqullugu, tassaavoq ataqqinarluta atsortugut Sivert Olsen, Karl Mathiassen, Elias Kleist, Svend Lennert, Karl Fleischer, Frederik Olsen, uangalu Adam Poulsen. Hej, kusanaq. Joo, naa, kila oqalutsitsi toqqarpisiuk? Aa, ilia oqalutsissaarput. Taanna oqallerussuup uterillunilu. Joo. Soorlu Kommune Rødby taamaattoq. Aamma. Ilumummi. Naa, issa. Katerisimaarluta taanna erinarsuarput tulluutinngilaa, atunaassallugu. Pavia Petersenip erinarsuusiai ilinniarfissuarmiinnerani. Aa, taannarpooqaaq. Joo, eqqaamaviuk? Ilaannai. Uatta ilaannai. Aa, poriartigut. Aamma nutaajugami ila. Tassami nutaajuvoq. Joo. Joo. Appinnassaaq. Ullumissuarnavissuuttoraakka, inuususseruttorama. Sinitarnilu eqaqisuttigaakka, atorfissaqassagama. Sulinermut kajumissuseq pigaara, sapissuseqarlungalu. Uangaannavimmut sinnilik pigaara, ilassaqangaarlungalu. Tamatuma. Uumanga sungiusalaarniarneq erinanuppallaaqaat. Appe. Katinerali tiassut. Qalornaanarpoq. Ussamilarmi. Aa. Ataatsimiigiartussaavusi. Alattoriartornialaarniaratsi ila. Aa. Nasserutsilerunerpaatigut. Aamma. Aa. Aa. Taamaappoq. Taasaakunniartami. Taalaarsuaq. Orniginnaat asattoriartorniaritsi. Soo. Ullup qeqqata kingorna nalunaaqutaq taasaq nallermat angutit pingaartorsioqisut ulluinnarnilu atisarinngisaminnik assukkersorsimasut niuertup allaffiata isaariaatigut isaapput atuarfigup sioraani aneersuffattunit pissangasunit alaatsinaanneqarlutik. Ilaat nasaqaramik niuertup allaffiata isertarfiata silarliup matuata tigummivia tiguinnarlugu natsatik peereertaraat tassali pissanganermik. Oqaluttussatut toqqarsimasaat Elias Kleist Eqalussuarmik annoraaqarpoq. Kommunerådit nasaannik nasarluni. Angutaavoq piukkunnartoq, angut ilaanni mersernarsinnaasartoq, misigisartooq, aammali kommunerådimi ilaasortat inuusunnertaat. Nipikisattumik, qatituumik, arriitsukujuumik oqaluttarpoq, qungujoriarluni ikkii pavungasaaq nuisartut. Ataatsimiigiat utoqqaanersaat Sivert Olsen angutikullassuuvoq kalaalerpalunngitsumik isikkulik. Aappalujaartunik nujaqarpoq aammalu kakkivissamigut tallumigullu umeqarluni. Angutaavoq tamatigoorluinnartoq imaannaq uupakaatitassaanngitsoq ilisarisimanagulu ilaanni ittoornarsinnaasartoq. Kamattuusaarluni oqaaserluttuusaarnermut ilikkarneq. Ilaanni kamavissoriniarlugu killinnguatigut qataatsukujusakasimmik illapalaartarpoq. Sinneri angutaapput inerluarsimasut kiassarissut nalunaratik orsuunngitsunik nukinnilli qasutsitassaanngitsunik nukillit. Niuertup allaffiata paarsuanut iseramik inattaqattaatsiarput iseqqaartussaarullutik. Oqaluttussamisulli tikkuarsimasartik Elias Kleist siullinngorteriarlugu matu mapperlugu isaalerlutik. Ilaasa nipikitsuliorfigaat kasuttoqqaarpit. Matu mapperiarmat takusinnaavaat nerriviup Sydsilrådit ataatsimiiffigisartagaata isuani naalagarsuaq issiasoq qaamasunik sinikitsunik isaruamaarluni sanianilu niuertoq Bistrup issiavoq. Taassumalu saniani palasi Vestergaard issialluni. Immikkut oqalutsissatut qaaqquneqarsimagami. Allaffik assut pingaartorsiornarpoq. Qallunarneqaluni sikaasunnialaaq. Isaagamik matup killinnguanut uniinnaraluartut niuertoq nikuippoq. Isertut orneriarlugit assaasigut eqittarlugit. Naalagarsuarlu qiviarlugu usserariarluni naalagarsuup tungaanut ingerlakkamigit tamaasa ilassitippai aqqi taasarlugit. Tamassi iseriarsusi. Palutissaat. Aluu Milaalik. Aluu Kaaliikas. Aluu Iikasi. Aluu Atarmi. Aluu Svinnikula. Naalagarsuaq. Ilassilaarniarsi uatissinni ukiussilu taagulaarlugit imminut ilisaritilaarlusi. Hej, hej. Goddag. Hvad hedder du? Qanoq ateqarpit? Elias Kleistimik ateqarpunga, 23-nillu ukioqarlunga. Nunaqqatimma Iliamik taasarpaannga. Siulikka qavannga Kujataaniit Amerliput umiamik tikissimapput. Ununngornerani eqqaamavara taartorsuarmik appakaakkama qaamanermut. Allat takunngilakka innitsinik kamissuit. Meeraallutali Jensineralak Sisimiuni aalisartitsisalermat malernaaffigaara. Naak piniartussatut perorsagaallunga. Ilaannilu orsuutigisartakkakka Aleqama Amaaliap qilluttartamimi ikkeraanut qilluttarpaajuvoq. Sunaaffa maannamut akiliutissakka. Ullumikkullu kommunerådimi ilaasortaallugu. Tikilluarit Elias Kleist. Qujanaq. Umilaali. Goddag, herr. Hvad hedder du? Sivart Olsenivunga. Umilaalimik taavarpaanga Amerlermi. 39 ukioqarpunga. Sisimiuni meeraavunga ataataga qaannamik piniartuusoq. Meeraaninni ataataga qaannamik nangialerluni niuertoruseqarfimmi sanasunngorpoq. Kingornalu qerrortusumi niuertorusinngormat sanasunngorpoq. Kingornalu qerrortusumi allisarlunga. Qerrortusumi allisarlunga qaannamik piniarneq uissutaraara aammali aalisarneq sungiusimallugu. Eqalussuarnerlu misilereerlugu. Imatta piniarfik ilisimallunga. Tikilluarit Sivart. Kaligassak. Nalaarfuilasilaassat. Goddag, herr. Hvad hedder du? Karl Mathiassenivunga, 34 ukioqarpunga. Qavani inuusuttusup qarrani aalisartoqalermat peqataajuartuuvoq. Aalisarnerup ineriartornerani annertusaanermik ikiuukkumaarama maani Sisimiunut nuuppunga pujortulaarsuarmi nataarnarniartoqalermat. Nunaqqatima Kaaligassamik taagorpara. Velkommen. Vivikasik. Nalaarfuilasilaarup. Goddag, herr. Hvem er du? Karl Laasiarivunga, 22 ukioqarlunga, nunaqqatimmalu Vivikasimmik taagorpaanga. Siulikka Qerrortusoormiuupput. Uangali Jensineralaap aalisartitsineranut alapernaallunga ilaasarama maannakkut Siumukaatitsitsinni peqataavunga. Niuertoq Bistrupip eqqartorpaa oqaluffiup napagiartaa ikkussimagit. Suu, uanga qaqqarparserneq nuannarisuugakku saaffigeriarnanga sapiiserfigigakku. Sapiillisaarputit aamma ullumikkut. Suu. Tikilluarit. Qujan. Atormi. Goddag, herr. Hvem er du? Sinaavinnguaq. Adam Poulsenivunga. 23-nik ukioqarlunga. Ataatagalu Karl Sivertsen. Taassuma qitornaarluni ukioqartoq iliarsuarama. Ataataga landsøkumi taasarpaat, taanna landsrådimi Sisimiuni ilaasortaaqqaartuuvoq. Piniartorsuaq piniagassat malillugit inuuvugut, aasakkut erfinimmiitillu Kujataani eqalunniartarluta. Meeraagaluaqaluta atorfissaqartinneqartuaannarpugut, suut nallersuutigisinnaasugut tamaasa suliaqquneqarata suliarisarlugu. Eqalunniarlutalu nataarnarniartarpugut. Ilaanni qassini timersorsuarnik tupersimasarluta. Tikilluarit. Adam Poulsen. Sinnikulap. Goddag, herr. Hvem er du? Qanoq ateqarpit? Svend Lennartimik ateqarpunga, pujortulaartaarneranilu nukarlersaallunga. 20-limmi ukioqarpunga. Svend Nikulammik taagorpaannga. Angajoqqaaraakka Kaaleeraq Bentittalu aataakkunnilu Ole Stangikkunni najorarpugut. Angajoqqaakka Taseralimmi naapipput, anaanaga sapiillisaarluni ataatannut ajuutiginninnermik umiamut ikiinnarsimagami oqarlunilu unatoruna pilara. Anaanaga maannakkut Utseriimmi sulisuuvoq aqerlorterisuulluni. Uanga Jensineralaap itummami qeqqaniitimmanga inuusuttuaraallungali aalisalerpunga aammami nuannareqigakku. Tikilluarit. Mister Boris, nutserutilaarparpinga? Aa, ila, ila. Vi er meget, meget store glade for, at vi skal sammen møde dig med sammen den fisker, som vi ønsker at få en ny kutter. Og hermed overlader jeg mødet til direktøren. Uannut nuanneqaaq ataqqinarlunilu. Ataatsimiinneq manna pisinnaammat uku aalisartut angallatitaarniarnerat ataatsimiissutigissagatsigu. Matumuunalu ataatsimiinneq ilinnut hr. direktør tunniuppara. Tak. Inden mødet starter, skal jeg lige her orientere jer, at hr. Frederik Olsen er ikke indkaldt til mødet, da vi fra styrelsen mener, at eftersom han er ansat i kolonien. Undskyld, vil du læse lidt langsomt? Ja, ja, tak. Eftersom han er ansat i kolonien, ville han kun være til byrde for jer, hvis han skulle være med i anparvene. Ataatsimiinneq aallartitsinnagu ilisimatitsissutigilaassavara, hr. Frederik Olsen ataatsimiinnermut qaaqquneqarsimanngimmat. Naalagarsuit tungaanniit isumaqartoqarmat hr. Frederik Olsen niuertoqarfimmi kiffaammat. Piginneqatigiinnut ilaasortaagaluarpat nanertuutiginnassagassiuk. Tulluarsorineqanngimmat piginneqataaniarnerigalua. Sådan. Hændelens direktion har modtaget adskillige henvendelser vedrørende jeres anparvene om at måtte købe en motorbåd i fællesskab. I er sikkert vidende om, at en sådan motorbåd er meget dyr i anskaffelse. Sisimiuni niuertunik naalagarsuit allakkanik arlaqartunik tigusaqarsimapput, ilissi piginneqatigiinniarnersi pillugu imaqartunik. Paasisinnaagunarparsi pujortuleeraq taamaattoq aningaasarpassuarnik akerappoq. Så. Dertil kommer, at vi aldrig før havde været ude for et grønlandsk initiativ af den art. Et initiativ, der kan blive begyndelsen til lignende grønlandske initiativer. Vi har i København haft adskillige drøftelser for at finde ud af, hvad man bør gøre i sådan en situation. Der er først og fremmest tale om to væsentlige problemer. Taamatut misilisoqarsimanngisaannarpoq. Taamak naleqartigisumik kalaallit pigisaqarsinnaaneranut tunngaviusinnaasunik takussutissaqanngilaq. Københavnimi arlaleriarluta eqqartortarsimavarput qanoq iliuuseqarsinnaanersugut. Ajornartorsiutilli pingaartumik ukua marluk uniffigisimavakka. Så. For det første, hvilken finansieringsform skal man anvende? At sige ja til jeres anparvene vil indebære nye og uprøvede forpligtelser for begge parter. Jeres anparvene går ud på at købe en motorbåd til 30.000 kroner, fragten inklusive. Siullermik umiatsiap akilersornissaa qanoq ingerlatinneqassanersoq, tassami Kalaallit Nunaanni suli taamatut misilinneqarsimanngilaq. Maannalu ilissi akisussaaffigalugu misilinniagarsi siunissami tunngaviliissaaq qanoq iliortoqartariaqarnissaanut. Ilisimassavarsi pujortuleeraq piniagarsi koruuninik 30.000-inik akeqarmat, tassa umiatsiap sananerani aggiunneranilu akissaajaatit ataatsimut naatsorsorlugit. Beløbet er en størrelsesorden, som er uhørt heroppe. Dertil kommer, at I må præstere en udbetaling på 5% af beløbet, det vil sige 1.500 kroner. Resten af beløbet må så afdrages ved indeholdelse af en tredjedel af jeres fremtidige indhandlingsværdi. Kalaallit akilersuasamik taamaatsigisumik misilinngitsuunnarput. Aamma piumasarineqassaaq akiata 5%-ia, tassa koruunit 1.500 tigunerani ilissi akilissagisi, sinneralu tunisat pingajuernerani ilanngaassuinikkut akilertarumaarisi. Det andet problem vedrørende motorens pasning og vedligeholdelse. Det er et meget stort spørgsmål, hvorvidt grønlændere ville være i stand til at passe en sådan motor på passende vis. Vi er ikke i besiddelse af beviser herfor. Ajornartorsiutip aappaa tassa pujortuleeqqap motoori atoppaarinnissaa iluarsartarnissaalu apeqquterujussuuvormi kalaallit motorimik taamaattumik paarsisinnaanersut, tamannami uppernarsaatissaqartinneqanngilaq. Jeg vil endvidere henlede jeres opmærksom på, at handelen har planer om at etablere et værft her i Holsteinsborg til ophaling og reparation af både. Byen har jo kun hermetikfabrik og i øvrigt nogle få statsejede motorbåde. Statens både vil naturligvis have første prioritet i værftets virksomhed, men også jeres behov for reparationer vil i anden omgang kunne imødekommes. Ilisimassavarsi handelip massakkut sulissutigimmagu Sisimiuni amusisarfimmik umiatsiamik iluarsaasarfiliortoqarnissaa. Illoqarfiup UTV-qarnera naalagaaffiullu pigisaanit arlalinnik pujortuleeraqarnera pissutigalugit. Soorunami naalagaaffiup angallatai isumagineqaqqaartartussaajumaarput. Aammali ilissi iluarsagassaatisi isumagineqarsinnaajumaarlutik. Tak. Qujanaq. Takorsimi takorujuutereerpasi pasilluarunarparsi ila. Qanoq isumaqarfigaasi? Tassami aningaasat marloriaataat uanga ilissinnut tunniussimasasi paaraakka. Nuisinnaara Naalagarsuup qunusaaraatigut. Meeraallutalumi oranni katersilerpugut akitsitta ataani toqqartorlugit. Massakkullu marloriaataat pigalugit. Ilumoorpusi. Uanga tamanna uppernarsarsinnaavara. Takusiuk. Aamma Naalagarsuaq maluginiarpara oqartoq motorimik passussisinnaanngitsut kalaallit. Iliap nalunngilaa nerisassamisulli passunnissaa motori. Qanoq isumaqarpisi Naalagarsuarmut oqaatiginninnissarsi pillugu? Marloriaataat pigereeratsigit tamaasa tunniuttariaqarpagut. Inassarpugut perusupparput. Isumaqatigisinnaagussinga Naalagarsuaq oqarfigissagaluarpara aningaasat taakku tamaasa katersarisimasasi koruunit 3000-iusut aallarniutigisinnaagisi. Ilissi kisiisa peqqutaavusi. Ilaanni. Ilaanni. Ajorinngilarput. Aaqqissoq ikiorluarnartigu tamatta isumaqarpunga allanngunngilaq. Isumarsi allanngorsimanngippat Naalagarsuarmut oqaatiginnassaqaara. Suu, oqaatiginiarlugu. Mistakoori. Qallunaatut nalunipajussimagama kalaallisut oqaluunnialeqaara qallunaatut nutserutilaariga. Ja. Ataqqinartoq Naalagarsuaq Taakko Jensen. Una Sparekasse-boogi angutit isersimasut ataatsimut ilisitsiffigisarsimavaat aammalu uannut paarititaraat imaqarporlu koruuninik 3000-inik. Isumaqatigiissullu koruuninik 5. Immannguaq. Isumaqatigiissuserpullu koruuninik 1500 kroner pujortuleeqqap tigusitsisissaanut tagginneqarsimammat. Tamanna uanga uppernarsarsinnaavara aningaasat marloriaataat pigineqarmata. Aammalu uanga saaffigalunga sukkulluunniit tiguneqarsinnaapput. Aammalu herr direktør oqarfigissavakkit uuma Elias Kleistip motori nerisassamisulli passunnissaa nalunngitsigaa, nalorsaatiginngilaa, aamma kommunerådimi ilaasortaavoq. Qujanaq. Ærede direktør Daugaard Jensen, denne sparekassebog, der ligger foran Bistrup, indeholder 3000 kroner, indbetalt af disse mænd, der er til stede i dag. De 1.500 kroner, de talte om, vil dermed kunne udbetales når som helst ved henvendelse til mig, altså hr. Bistrup. Endvidere, hr. direktør, kan jeg bevidne, at det at passe og vedligeholde en motor for Elias Kleist er lige så naturlig en ting som at putte mad i munden. I er stadig Uterippusi. Jeg kan se, I kæmper for at få en båd. Takusinnaavara ilungersortusi pujortuleerartaarniarnissaq pillugu. Ajukkilaq. Paasigunarparsi. Kolonibestyret vil nu nedskrive vores aftale, som vi bagefter vil underskrive. Det bliver så min opgave at få båden bygget snarest muligt, for derefter at sørge for, at den bliver fragtet til Grønland. En ting kan jeg love. Motorbåden vil blive fragtet af årets første skib i det nye år. Det er så mit håb, at initiativet må blive belønnet med held. Det kunne måske vise sig, at I bliver banebrydende inden for dette felt, men opgaven er stor, og ingen kan på forhånd sige, hvordan den vil spænde af. Isumaqatigiissutigisagut ukua maannakkut niuertup allalerpai. Allappai. Allalerpaillu atsiussavagut ilissi. Taavalu uanga suliassaralissavara pujortuleeqqap sanatinnissaa piaartumillu maannaanneqarnissaa. Maanna neriorsuutigiumavara upernaamut umiarsuarnut siullermut pujortuleerassarsi aggiunneqassaaq. Neriuppunga missiliineq iluatsitsiviujumaartoq. Tamanut iluaqutaalerumaartumik. Tamatuma kingunerisinnaalluarpaa aqqutissiuussinersi Kalaallit Nunaanni kinguneqartinneqalerumaartoq. Suliassarli angakaaq oqaatigineqassinnaanani sunik qanorlu naggateqarumaarnersoq. Qujanaq. Atsiortiliakkit. Ukkut atsivit nalaatigut. Hausa. Uinnaq qatanaarlugu tikissimasoq imaallaasikaattuallaarpunga. Tanaarlu atsiulaaq. Tillykke med Elias Kleist. Ilaat pilluarit. Vær udholdende. Uteriikkinga. Tillykke, Sivert Olsen. Umilaali pilluarit. Vær tålmodig med dine yngre medejere. Nammattaalluutigivallaarniaqinaginngooq ukua. Karl Mathiassen, jeg er glad på dine vegne, eftersom du flyttede fra Itilleq og være med til fiskeriet. Kaliikassak, tulluusimaarutigaatit Itillimiit maanga nuussimagavit tamanna pillugu. Karl Fleischer, hjertelig tillykke. Også ligeledes vil jeg også sige, som jeg har sagt over for Karl Mathiassen. Vivikasik, uummannamik pisumik pilluarit. Ilavillu oqaasiin aamma. Assinganik tunivaatit. Adam Poulsen. Hjertelig tillykke også, eftersom du er forældreløs, siden du var 2 år. Jeg er glad på dine vegne, hvad du har opnået. Adami, uummamittarput pilluaqquaatit iliarsuunngullutit maanga pisimagavit ajunngitsunik siunissami kissaappaatit. Svend Lennart, du er den yngste. Du skal ikke tage så meget her, hvis de driller dig en gang imellem. Men hjertelig tillykke også. Svend Nikolaj, nukarlersaarutit piinnaqatigiinni qinngasaartaraluarpatit soqutigisassanngilatit. Biskop, hjertelig også tillykke med dig med din koloni og med dine fiskere. Man høster, hvad man sår. Bistrup, pilluarinngooq. Tak. Niuertoqarfimmi makku najugallit taamak pisarniarnerannut sulissussimagakkit. Ii, nutseruteqqilaassavarma. Aningaasat taakku aallartinnap tigussavatit. 3000 kroner isumaqatigiissuteq naapertorlugu. Pilertortumigumi pujortuleerartarniarnissaa kissaatigeqigatsigu. Du får de penge, som blev nævnt, 3000 kroner, inden de rejser. Det var godt. Tak skal I have. Ataatsimi tusivitsungaalaarami. Immaqa nalagarsuaq. Manngertisaartupallaararsuaq. Bistrupip ikiorsimassavaa qularnanngilaq. Aamma meeraqutara Svend Nikolaj uteriitsorsuugaluarpoq. Annaaraoqaq. Aqqa. Iliarsuana. Eqqaamaviuk taamani. Taanna umiarsuaq, Horsumbaimi umiarsuarsuaq, sikunut killigutsinnilluni, kanaliinnaarluni, napparussuit namillarmata. Millaperu? Aappi. Hjemmi puiussava taama iluaqutaatsiisulimermiut. Juvo. Joo. Qisoqqaasiisaratsigit aamma taamani. Sunnaartutiga naasi taamani. Uagami nerriviaraluarnikuuvunga tassa umiarsuigaani. Patroni aamakku, allaasi. Pinasuinnaanngillat. Taamani sinnilerujussuupput. Uanga aamma sapangaarullakka kullakkullassuit. Karsuarsuaaqajassariakku taamani suli peqarpunga. Patroniuteqarsimagukku tunilaaringaat. Uanga kunammi atuassakka soorlu tunisaakkit. Ilalugutsigama uanga. Sapangaaqqani paarlaasissaagut tuniumaarpagit. Aamma sussakka sapangaaqqat. Isumaqarlunga arnani. Ermutaqarputit aamma. Aamma akkaluarput. Ajunngilaq. Tahigilaasivitsorpa taamimi tassa immaqa ajorsimavoq. Aamma kuaniaqqat. Ai, kommuni angusaqarpisi? Juafiarput. Pilluarit. Aana. Ja. Milaali. Milaali. Ikkuaqaasi. Kaaliikassak. Atammi. Ivikalik. Tunnikuli. Suamatsuutti. Naa, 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 suaq. Taqama. Suli allattuigunarami. Svinnikuna. Ha? Atanuannaartumiarsuussami. Taku. Piginneqatit ilaalugit tiggaliartoriartussai. Punnermi nutaamik punnilersuni. Ilaani ilagissaakka tamaasa. Aqqa. Ilumummi, angusartaamasunik nuannertigalugu. Aamma. Ilakuluni, kalerrikkiartorniarsi. Pissangariiniunnarsipput. Oo, naa, kaassaqassaami. Naalagarsuup tamanna. Isumagisinnaassagunarpa? Peqalaarniarsiuk. Oo, immiinngilluasarpara uanga. Oo, aamma uanga. Ussumi meeqqakkut taama. Takkunniarani naalagarsuaq ilissi ilannguasi kalerrikkiartorniarsigit. Oo, kalerrikkiartorniarsigit. Akkumaarpusi. Aap. Hej. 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 Naalagaaffiup sivitsunngaannerami aamma. Ilumunnaq. Maqaasi silaatuarsuaq nuunniarsaarpara. Aajunta. Ajorsarnerami taanna ilikattuarpasik. Goddag, I to. Pilluaritsi, nunaqqatisi pillugit. Aa, qujanaq. Qujanaq, qujanaq. Assorujussuaq pikkorik uterillutillu. Aamma. Ilimagallu taama uterittuummata sisimiormiut aamma. Naa, tassa aasaajartulerpit? Tassa diskimukalerpugut neriartorlunga. Kaasaqassanngilatunni. Aa, ilaana, takanungarniaritsi. Ikaarutisi ateriarlugit. Asu. Aa, tassa diskumut. Kisianni piarsamaatigut. Oqarfiginnassavakka. Ipulluni. Suu, suaartassaas. Ui. Ilaana. Ai. Taali imaassaat sinnerani aamma ukua kusaqartut kunniikkumaarpagut. Taanna qaavaqarpoq. Takujumaarpugummi. Uanga aamma anersaarniaannarniarta ila. Ikaartiga taama qinujumaarpugut ila. Taamaappoq. Ulluni ajornermut. M.P. Nakuaq 28. juni 1928 Sisimiunut tikiunneqarpoq. Taamalu Kalaallit Nunaanni ukiut nutaat aallartipput. Nunatta kitaani piniartuuneq aalisartuunermik taarseriartorneqalerpoq. Tassalu isiginnaagassiaq M.P. Nakuaq inuinnaat piginneqatigiillutik pujortuleerartaaqqaarnerat pillugu isiginnaagassiaasimasoq aasaq mannalu juunip naajartornerani maani Sisimiuni takuteqqaarneqartoq. Paasivarput isiginnaagassiaq taanna aamma Nuummi takutinneqalersaartoq. Taamaalillutalu aamma isiginnaartitsisimasut uani takusagut iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV takuteqqissaaq aqaguagu tallimanngorpat nalunaaqutaq 18.45 arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Unalu aallakaatitaq aqagu ullaakkut quleqeqqat takuteqqikkumaarparput. Unnussiorluarisi.